Imamata yari sambe gajala bre, inga kimange pone janga gajala bre, inga kigemu pone janga gajala bre, inga kiolaji pone janga gajala bre. Corona salo kangi salo Maria masalo, temba gajala bre sambana. Gadaga Ini song komasio. Pardon. Maria Amasalo Temba Gajala Bri Widago Gadaga Imamadara Yarisambe Gajala Bre Yakaru Dhamma Soponde Gajala Bre Kejamasu Aiso Gajala Bre Inga Kimange Sunalaga Gajala Bre Adam Kaluga Yarisambe Gajala Bre Aise Tusi Yarisambe Gajala Bre Aramata kulle yani sambe gatala bre. Aramata ligora yani sambe gatala bre. Corona salo kani salo Maria masalo. Temba gatala bre sambale. Widaku. Widule. Imamada yaisambe gadala bre, inga kigemu nyani keba gadala bre, inga kimange nyani keba gadala bre, ekingi kota yani janga gadala bre, aise tusi yaisambe gadala bre, aramata igora yaisambe gadala bre, ejeta sumo yaisambe Gajala bre, Anini maga yani sambe gajala bre, Awatani gora yani sambe gajala bre, Uneni maga yani sambe gajala bre, Enjai ture yani sambe gajala bre, Corona salo kani salo Maria masalo, Temba gajala bre sabana. Widule Widaku Diyalariam Arabi Ekutunga di dafema tele malusiga Mevendarani Dubi Iyalale ya ida soboma Jabaru soboma Jabaru soboma Inna to minna umuda Hekabon yelanda imuda Kusigan yelanda imuda Hemange kamurna ginna Umuna pana gunana Aise tusi kuramada Aramatan tanan kalamare Tanigoran lenne kuramada Jeje jantanan kalamare Efavo lenne kuramada Hemange kamurna ginna Topandari pelu paramidi Aro ani tanan kalamare Imaga lenne kuramada Hekemu kamurna ginna Hekemu kamurna ginna Jalamari nenda jimuda Jalamari joka jomuda Semanje kamurna ginna Hekemu kamurna ginna Duguna hawa kunandana Hawa tajibura kuramara Epanalle kuramara Hekure tanan jalamare Pune ni maga kuramara Arjeja ture kuramara Hekemu kamurna ginna Dopandari kilo paramunde
Takebu kamola ginana. Uya kali kale uye gabe. Eni tankale uya mara. Inna do minna uruguda. Hadamun tananjara mara. Kalugalle me kuramada. Abulai bagai jarananya. Toriye bagai jarananya. Abulai bagai jarananya. Arukaye jai jarananya. Arujama jai jarananya. Hadamun tananjara mara. Kalugan tanani wauda. Inna do minna uruguda. Serigari nanda jenguda. Kampe kwale so kuramada. Awatani gora kuramada. Aise tu so kuramada. Arobanalle me kuramada. Aronje isugo saramada. Hemage kamola ginana. Dopandari bane faramundi. E banalle me kuramada. Koronya wari kuramada. Korosati sugo kuramada. Arohendasi kuramada. Hemage kamola ginana. Uya kali kale ungegaga. Emi tankale uyamara. Jubogon nanda jenguda. Hemage kamola ginana. Minna urunguda. Hemage kamola ginana. Aise tu tanan charamada. Aise tu si kuramada. Hemage kamola ginana. Ikolinga tigemu bismillah. Bismillah dugunan jepanda. Unyon totole me bismillah. Bismillah dugunan jepanda. Elina pana kunanda. Aise tu si kunanda. Aramata ule kunanda. Kanjugora leme kunanda. Selangana konto gidi. Haramata na kutandi. Kanjugora na kutandi. Iye ya imanje. Selangana konto gidi. E amina kutandi. E mande na kutandi. E amina kutandi. Ni magana akutandi. Hidaya imange. Hemange tamune. Jombo ganyileki. Hepune na kutandi. Dibaga kumbukala. Hidaya imange. Hemange tamune. Hepanun tatanoya. Hadamura nuari. Kaluga kumbukala. Hepanana nuari. Jamiru majani. Wagi santo ikare keruna. Ikata kome kata bore, jamati yeme sosori. Hatamunan nuari, Abu Bakari reme, Kori Bakari reme, Bulai Bakari reme, Gaidi reme, Hadamu kamogoni, Taluga bumukala, Abu Bakari reme, Egai Bakari reme, Jama Bakari reme, Hadamu nanuai, Hidaya ige. Ege upe wasinda yoki lampove manange manasuza haramata nanuai tanjura kumukala e aminanuai jamiru majamiru mamaru nanuai tanjura kumukala mamaru kamogoni tanjura kumukala naya unya geria naya urosaya Nagati serabono e panu tatanoya umaru nanuari tajigora bumbukala hengali kamogoni mamadu kamogoni tajigora bumbukala bijamiru majaminu wakisantori kane bijamiru tatanoya bijaya igemu yemutane kamogoni selagana konto pira aramatana kutane tajigora kumukala e amina nuari nimala jawasina bijamiru majamiru aratata ya ibana itaiboga tampiaba dime mari jope mange kamogoni mamadu nanuari tajigora kumbukala aise tunanuari esi kumbukala hadamu kamogoni kaluga kumbukala mange kamogoni
bijamiru majamiru aradada amulumbote yaba taliban amulumbote yaba amulumbote yaba kemutanya amulumbote yaba ikolinga dikemu bismillah bismillah duguna jebanda munyondo dalembe bismillah ikolinga dikemu bismillah elila bana togo jamangu muleme togo munyondo dalembe togo ebana leme tibare yai mailengi mogo bewasinda amulongo te yaba koni manja mulongo te yaba ikoni ngadi kemu bismillah unyondo doleme arugai ikoni ngadi kemu arugai harugai nanje banga ebana leme tibare yai mailengi mogo arisamba